colomen o'r colomen a dyna hi, wel, dewch i neuad y ffwr a fflu am bach o addysg, achos gallai'r teulu yma weid yn wahanol wrtho chi. Francis ac Aled Fedbwn, gwerwch chi wedi cael tipyn o lwyddiant yn y sioe eleni gyda'r colomen yma, dyna? Mae hwn yn pen campwr mae'n unig ni. Mufftais, fi wedi cadw yn ysbryddau mowr. A fi wedi bod eitha lwcus gyda'r bryd, fi wedi ennill tipyn dyn nhw dros y blynyddau. Mae llongyfarchiadau chi ar y bencampwriaeth eleni, ond mae hanes cystadlu chi yn mynd ôl degawdau. Pryd ydych chi'n gadw colomenod? Amser ni 9 blwydd oed, so mae 70 mlynedd wedi mynd. Wel, ti'n gwneud y mathemateg wedyn, chi'n 79 erbyn hyn, felly 70 mlynedd o gadw colomenod. Be sy'n mor arbennig amdanyn nhw? Wel, siwrna chi'n dechrau cadw nhw a seimod, mae'n jyst obi fi wedi'n enjoyio erioed. Wel, yn amlwg, mae'r mwynhad na wedi ymestyn lawr y cenedlaethau, achos mae'ch wyr chi nawr. Aled, ti wedi dechrau ymddiddori mewn cadw colomenod nawr, efo ydy ti? Ydw, fi wedi bod yn cadw colomenod nawr ers o'n i'n saith, so fi wedi cadw nhw digon hir. Fi wedi gwneud dithadad nhw, a wedyn mae jyst yn llwyddiant. A o ti'n cystadlu Lenny yn y sioe? Do, fi wedi cystadlu iddi, fi wedi gwneud eithadda, fi wedi ennill bob clas fi wedi bod yn, so just neud dda, ond mae dal gwaith i ddal lan dy ci. O, ti'n ffynno flynyddoedd y ti'n fynd i ddal lan y gyrraedd y ci. O, ni'n sôn, mae amrywiaeth o fridiau o golomenod i gan, a ddysgu fi heddi, os fawr i'n arall, ni'n siŵr, pa fryd sy'n gyda ni fan hyn? Mae canodd y bridiau, ond Jacobins da fi yn llaw i fan hyn, un o tri bryd fi. A mae hwnna un o'r bryd o hynna yn y Llugal. A wedyn, fi newydd dechrau cadw rhain i fi, so mae nhw dal yn ffresh da fi. Ond Jacobin yw hwn. A mae diddordeb mawr hyt yma'n anifeiliaid, rwydd i draw yn osach, ti'n sudio milfyddygeth yn Nottingham ar hyn o bryd, oed? Ydw, fi newydd gorffen blwyddyn cyntaf i lan yn prifysgol, so just cwbl mwy o flynyddoedd i fynd. A pwy sy'n edrych ar ôl dy golomenod i'r trafod sy'n y prifysgol? Wel, amser fi lan fyna, mae rhaid bod y cyn edrych ar ôl nhw gwydyn nhw, digon o gwaith, ond mae rhaid wneud amser iddyn nhw edrych ar ôl nhw. Wel, wedyn ni bod ti'n lwcus iawn i gael ceidwad cystel a dyn sy'n gwybod eu stwff. Wel, llongyfarchiadau mawr i chi ar y llwyddiant yn y sioe eleni edrych mlaen. Gweld chi'n ôl mae'r blwyddyn nesaf to, fi'n siŵr. Wel, gweithio ni'n mynd i.